Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuima nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq ngaq yawnyir 31 nae 47 keuvni, Ngar-aq, yawqhar yawqha tsawrkaq geuf lawnmr-aq, ngaq nae tsawrkaq geuf-eu jeq-aq, yawqngaef taef mae. Aerkhawf, yawqghaq yawq tiq ghaq ngaq-anr tsawrkaq geufnaeq luf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrkaq geuf-eu hawr aer-eu dawq-aq, aqdir aqma yawtsaq yawdawr pyeuf-eu mae laer ngar siqnya-eu ma. Nawmaf bi narhaq-ir-eu laer, Yorhaq jawrgar kuirlaf deuq pyaeqghae ngaejawr, Yorhaq jir yawtsaq yawdawr jeq-anr tsawrkaq geuf-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu tsawrkaq, tsawrhaqzaq-euq tsawrkaq geuf-eu garkawv-anr ngar maqshar pov. Nawmaf shaqdov-eu jeq zanya ni ngar dawq heudawq aerpov-eu ma. Yorhaq-aq, miqdzaq dovluf haw, aqyawf yawbya nae byaluf-eu tserkhmq tiq khmq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, nawmaf aqyawf-euq yawbya lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq tiq caer jawr-eu mae. Aerkhawf, Yorhaq navmaqtser huiqdzaeq-eu tsawrkaq geuf-eu jeq ngar jav-eu ma. Khoer-aq, ngaq Da Miqyaer ngaq-anr bimr-eu laer bifnaeq taq-euq mrmyawf deuq mae. Ngar mr-eu mrmyawf deuq-aq, ngaq-anr Aqda Miqyaer nae bi oe-euq ghaq nga laer, ngaq-anr tsawrkaq geufluf-eu mae. Teumirnae, ngaq-anr tsawrkaq geuf-eu ghaq-aq, ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer aqyawf ghaq mae. Aqyawf-euq tersar khawf nawmaf maqgaq haw-a. Aqyawf-euq myavpyawq-anr khawf nawmaf maqmawr haw-a. Teumirnae, aqyawf nae bi oe-euq ghaq-anr nawmaf maqjan siq khoer-aq, nawmaf aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-a siq. Miqyaer-euq dawqkawq pardmq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq-anr mr mae laer durdur-aer nawmaf sharpov luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer dawqkawq pardmq-aq, ngaq-anr tsawrkaq geufluf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf daef-eu jeq zanya ni ngar jawrgar maqlar-aer jawr-eu mae. Ngar-aq, tsawrhaqzaq nae ciqpoeq-eu jeq-anr sharpov luf-eu maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nawmaf-anr maqanr-a laer ngar siqnya shaw ma. Ngar-aq, Aqda Miqyaer-euq armyanr nae oe-euq khawf, nawmaf maqhageuf-a. Aerkhawf, yawqghaq yawq yawqha-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqha oe-eu lawnmr-aq, nawmaf lafdaq taef-a. Miqyaer jawrgar nae oe-euq baoq khanqsaer-anr harshar, khanqsaer-anr maqshar pov-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq ciqpoeq-eu jeq taef-aer sharpov luf-eu nar-aq, aqjox-aer janr haw nuijan javlar nya-anr, Aqda Miqyaer-euq maeqshi ngar nawmaf-anr iqbax daeqlaef, ngar iqbax daeqlaef lar taef-a laer taqnoeq. Nawmaf noeqtmq hawr lofluf-eu Morseq aqyawf ghaq nawmaf-anr daeqlaef lar taef-a. Nawmaf Morseq-anr nuijan jav lawnmr-aq, ngaq-anr khawf nuijan jav taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-euq garkawv boftaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf aqyawf nae boftaq-euq jeq-anr nuijan maqjav nar-aq, aqjox-aer ngaq-euq aerdawq-anr jannya nmr laer, aqyawfmaf-anr Yeqsur aerkhof naeq-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpov Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, yawmuiq yawshawr jeqgeq arkhof guiqlanq yawdzanr, shaqzanq aryamq-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, Yeqsur Kiristu Eukaristia Sakramentu lafkhoer jawr-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdaef aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqha navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan lawr, aqdui ha shaqzanq aryamq oejawr aqyawf jawr-eu jawrnan dzeur oeq nan nga nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq ngaq yawnyir 31 nae 47 keuvni aqdui-aq geugae-euq ma. Aqgar jeq garkawv nya ngae ngeur nar, Yeqsur Kiristu lan aqyawf mq khoertav nae zafkale-euq garkawv-anr tsawrkaq geuf-eu garkawv lawrlaf dzaluf-eu ma, dzamawr luf-eu ma. Aernar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha tsawrkaq geuf-eu garkawv aqyawf dzamawr luf nae jawr tiqjawr, aqdui lawr Christmas aryamq nae, Advent aryamq nae nga yawkhav khav laer nar, aqdui-aq lawr, heujeq Advent aryamq nae Yeqsur Kiristu-euq maeqhu oe-awr nae aqyawf garma lawrlaf aqdui-aq shardanr le-eu, garma garbof-anr lavdawr-eu, garma guqjawq jawqluf-eu deuq-anr lawrlaf caeqdi-eu, aernae duqkhawq deuqnyaf-anr shaeqbyan laer, aqyawf-euq zaqkhav bi oe ma laer aernae, lawr aqjeq bi janr laf-a. Cufshawr-eu zanr mrnaeq sharnaeq-eu lawrlaf Yorhaq-anr aqdui-aq bi oe-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Khoergar khoer, Yeqsur Kiristu-euq Meqsirya kakhof yawsanr ghaq oe-eu garma-anr lawrlaf tsaqdanr ler-eu, tsawrhaq shardanr ler-eu, aqyawf zaqkhav pyeuf nga ler-aq, iqnan Yeqsur Kiristu aer-eu, Yorhaq nae-euq shardanr-euq, Yorhaq nae jamaeq-euq, Yorhaq nae-euq mrdov shardov-euq navni maqtser ngaeq-aer ma. Lawrlaf huiqdzaeq-eu poeqdzaeq-eu tsawrkaq geuf-eu tiq ghaq jawrle laer, lawrlaf Yeqsur Kiristu aer-eu, aermawf aqjeq-aer nga. Yorhaq cufshawr-eu zanr janrnaeq-eu Yorhaq yawqha nae mrnaeq sharnaeq-eu, lawr tsawrkaq geuf-eu teu jir ni maqtsaq-eu maqngeur, maqmuiq maqngeur, laf maqdaq-eu maqngeur. Aerkhawf ni, Yorhaq aqyawf nae-euq Yeqsur Kiristu-euq garkawv tsawrkaq geuf navni maqtser ngaeq-aer ma duqdzaeq mardzaeq-eu tiq ghaq jawrle laer, khoer-aq aqsur-aq nga laer ngeur nar, aqyawf-anr bi oe-euq aqyawf-euq Aqda Aqpoeq Miqyaer le laer, Yeqsur Kiristu iqnan maqyawf ni-euq aqyawf ha danrciq ni aer-eu jeq pyeufle. Teumirnae aqdui lawrlaf mirtsaqdaq nae jawr tiqjawr, yawmuiq yawshawr, yawmuiq yawshawr, yawmuiq yawshawr laer aqdui-aq dawqcar car le. Lawrlaf dawqcar khoer jir ni aqgeu gar-euq dawqcar nae car-eu nga laer ngeur nar, mqtav ghaqkhaer deuq nae car-euq dawqcar le. Lawr, prophet Iqzaqirya aqyawf ha-euq pardmq lafkhoer lawr mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr luf-eu ter yagaq-euq garkawv, yawmuiq yawshawr, yawmuiq yawshawr, yawmuiq yawshawr laer ciqhuiq ciqmanr luf gar yadaq-euq jeq le. Khoergar aqdui aqjeq yagaq nya laer ngeur nar, Aqpoeq Miqyaer-euq armyanr nae oe-euq ghaq khanqsaer jav-eu nga laer, lawrlaf Aqpoeq Miqyaer-anr khanqsaer bijav yawq laer aqdui-aq ciqhuiq ciqmanr le. Heulof-aer durni dawq deuq dawq-anr aqdui-aq armyan parya gaq nga laer ngeur nar, ghawqmyanr maqghae-aer aqdui-aq nyataf nyiq jawr yawqjawr keuvlar nar, lawr marbaq arpaf yur-eu jawrnan aqdui-aq keuvlar shawq le. Marbaq arpaf yur-eu jawrnan keuvlar nae jawr tiqjawr, aqdui Yeqsur Kiristu lawrlaf Jeqlursaqlaeq meuq meuqma lafkhoer lawr aqdui-aq, lawrlaf yawjeq manqliq dzeu lawrlaf manqliq dzeu dziq-awr nae aqyawf ha Jeqlursaqlaeq mr-ir le. Khoernae jawr tiqjawr, Yurdav tsawrjeuq deuq Yeqsur Kiristu-anr lawrlaf kupyaq kuplaf yur yur yur-aer-euq aqyawf-anr hageuf garkawv, aqyawf ha-euq uqboeq aqyawf ha maeqtsoeq khawfdav khawfdav-euq Yeqsur Kiristu-anr mirtsanr caev ghae-euq garkawv aqdui-aq yamr keuvlar taq de. Khoernae jawr tiqjawr, lawr Yurdav tsawrjeuq deuq aqgar jeq dawqcar car la. Miqyaer-euq armyanr nae oe-euq ghaq khanqsaer jav-eu nga. Lawrlaf, Yurdav-euq zaqyo khanqsaer jav-eu nga laer, Yurdav-euq zaqyo, Deqvir-euq zaqyo khanqsaer bijav lawq laer-euq ciqhuiq ciqmanr-awr nae Yeqsur Kiristu-anr ha-eu garkawv aqdui-aq yamr yashar-eu jeq pyeuf le. Khoergar khoer aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq armyanr-anr nae oe-euq ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kiristu-a laer aqdui-aq-anr bisiq bimawr-eu jeq, aqdui-aq-anr yawduq duq yawcir cir laer lawrlaf aqdui-aq bisiq lar-eu jeq pyeuf le. Teumirnae tsawrhaq nae lawrlaf aqdui-aq aqyawf garkawv jamawr-euq, tsawrhaq nae aqyawf garkawv lawrlaf aqdui-aq mrmawr sharmawr-euq navni maqtser, Miqyaer nae mrmawr sharmawr-euq, Miqyaer nae aqyawf garkawv jamawr-euq, aqyawf garkawv jabyaq-euq deugar teu-aq aqdui-aq huiqdzaeq le laer. Teumirnae lawrlaf Yeqsur Kiristu-aq tsawrhaq nae ciqhuiq ciqmanr-euq gar maqdaq laer nawr maqaer ya. Aerkhawf ni heu navni maqtser huiqdzaeq jav le laer aertaq-euq. Aernae nyiq dawq tiqdawq Yeqsur Kiristu aqyawf ha Miqyaer nae bi oe-euq ghaq pyeufle laer aer-eu garkawv aqdui-aq aqgeu gar parya mawrlar. Aqyawf nae mr-euq shar-euq jeq yawqjeq-awq navluf, aqyawf nae maeq-eu sawr-eu jeq yawqjeq-awq navluf, aqyawf-euq daefzif daefkawv yawqjeq-awq navluf deugar teu jir ni, aqyawf-aq Miqyaer nae bi oe-euq ghaq pyeufla laer maeqnaeq-eu jeq, bimawr lar-eu jeq, bisiq lar-eu jeq, aqdui-aq-anr lawrlaf maeqnaeq sawrnaeq laf-eu jeq pyeufle. Teumirnae, tiv, Yeqsur Kiristu Miqyaer nae bi oe-euq ghaq laer aqdui ha jamaeq jasawr-eu ghaq aqsurghaq nga, Aqda Aqpoeq Miqyaer. Nyiq, aqsurghaq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu nae mrshar-euq mrmyawq deuq gar teu, aqyawf mrmyawq, aqyawf nae maeq-eu sawr-euq, aqyawf nae daefjeq daefkawv heugar deuq dawqtawvluf aqyawf-aq, lawrlaf Miqyaer nae pyaeqlef-eu ghaq bi oe-euq ghaq mae laer aqyawf-anr mrmawr sharmawr-eu jeq pyeufle. Aernar, smr tiqdmq nga dmq laer ngeur nar, aqsurghaq nga, aqmyan khawfni Morseq lawr, Morseq aqyawf ghaq jir ni Yeqsur Kiristu-aq Miqyaer nae bi oe-euq pyaeqlef-eu ghaq mae laer lawrlaf maeqnaeq sawrnaeq-eu ghaq pyeufle. Aqjeq janrmirnae nga tiv, lawr Morseq aqyawf Yeqsur Kiristu naeq-aer tafler nae aqyawf pardmq ngaq dmq lafkhoer aqyawf boftaq-euq nmr. Aernaeq-euq khoerdurni, lawrlaf Morseq aqyawf Yeqsur Kiristu tavbawq guqjawq-anr le-awr nae mawrdo par-ir nae jawr tiqjawr jir ni, Morseq jir ni oe-awr nae Yeqsur Kiristu naeq-aer dawqcawq puq le-euq, Yeqsur Kiristu naeq-aer maeqbawq maeqbir mrle-euq nmr. Khoergar khoer aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, ngaq nae ngaq-euq pardmq ngaq dmq lafkhoer boftaq yaf-euq Yeqsur Kiristu Maeqsirya laer aer-eu heughaq mae laer, kuirlaf deuq-anr lawrlaf maeqnaeq sawrnaeq-eu jeq, kuirlaf deuq-anr bimawr-eu jeq, kuirlaf deuq-anr bisiq-eu jeq mr-euq jeq pyeufle. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aernya lawrlaf, lawr, ngar tsawrhaq-euq zaqmar nawmaf-anr yarkhaq dar mae laer nawmaf noeqpyeuf-a laer, aerkhawf ni ngar nawmaf yarkhaq maqdar laer, nawmaf yarkhaq dar-eu tsawrhaq aqsurghaq nga laer ngeur nar, nawmaf yawrmar noeqtmq-eu, nawmaf yawrmar ciqpoeq-eu, nawmaf yawrmar-euq ghaqhuiq-eu Morseq mae laer-euq aertaq nmr. Aqjeq janrmirnae nga, Morseq-euq pardmq lafkhoer yamr yashar jeq aqjeq-a, maqyamr maqyashar jeq aqjeq-a laer aqdui aqyawf mur par byacaev lawqkani boftaq-euq le. Aernae, Morseq aqyawf lawrlaf Morseq aqyawf lawr Sirnav-iq guqjawq jawrdanq-anr lawr Miqyaer-euq zanrdawq tserdawq bifnaeq-aer nae aqyawfmaf guimawr naeq-aer nae lawrlaf yawmuiq par-euq jaqmawr naeq nae jawr tiqjawr, nawmaf Miqyaer-euq zanrdawq tserdawq teu caw tae ma lor laer nar, caw tae ma laer nga. Caw tae ma laer ngeur nar yawmuiq par caw tae, lawrlaf maqcaw tae laer ngeur nar jir ni nawmaf jav laer, caw tae ma laer nae maqcaw tae nar, nawmaf-anr lawrlaf guir of lar de laer, nawmaf-anr guq lar de laer, nawmaf-anr coeq lar nar lar de laer, lawrlaf Morseq yawmuiq par aernaeq taq le. Aermawf khoer aqjeq nga laer ngeur nar, Morseq nae-euq boftaq-euq aqyawf ha-euq pardmq ngaq dmq lafkhoer ur-eu lawr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq khoerdeuq maqcaw tae le laer ngeur nar, heugar maqcaw tae-euq mirnae, heugar khoer baqdanae nawmaf yarkhaq dar gar yadaq mae laer iqnan Yeqsur Kiristu Jarlif heu lafkhoer aermawf-eu jeq pyeufle. Aqjeq janrmirnae nga laer ngeur nar aqgar lawrlaf Aqda Miqyaer-euq maeqshi ngar nawmaf-anr iqbax daeqlaeq lar taef-a laer taqnoeq. Nawmaf noeqtmq luf hawr lofluf-eu Morseq aqyawf ghaq nawmaf-anr daeqlaeq lar taef-a laer aertaq-euq. Aernae nawmaf Morseq-anr nuijan jav lawnmr-aq, ngaq-anr khawf nuijan jav taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-euq garkawv boftaq-euq mae laer-euq aertaq-euq le. Lawr, Morseq aqyawf ha Yeqsur Kiristu-anr kakhof yawsanr mae laer, janr-aq lor maqjanr-aq lor, lafdaq lor lafmaqdaq lor laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha lawrlaf kuirlaf Berteruv, Yorhaq, Yaqkov kur nae tavbawq guqjawq-anr davler nae mawrdo par-ir nae jawr tiqjawr, Morseq laer Erliryav Yeqsur Kiristu jawrgar dovle-awr nae aqyawf naeq-aer-euq dawq ngaeq ngaeqcawq le garkawv aqda yamawr-eu gar khoer-aq, haeq iqnan dawq-eu dawq-anr tsaqler-eu ma. Morseq-aq, Yeqsur Kiristu-anr kakhof yawsanr Maeqsirya laer aqyawf-aq lafdaq-euq mirnae ma. Aqlawq teumirnae, Morseq lafdaq gar nae aqyawf-euq pardmq-anr-aq guima ghoema caw tae ma laer aer-eu, nawmaf Yeqsur Kiristu-anr lawrlaf maqcaw tae-eu nuijan maqjav teu gar taq jaqmyawf maeqshir nga laer aer-eu jeq pyeufle. Aqlawq jaqmyawf maeqshir nga laer aer-eu jeq pyeufle. Aernar, gar nyadaq tiqdmq aqjeq nga laer ngar nar, aqdui aqshar sawr paq ghae jeq, Miqyaer-euq dawqkawq pardmq lafkhoer uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq mr mae laer durdur-aer nawmaf sharpov luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer dawqkawq pardmq-aq, ngaq-anr tsawrkaq geufluf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf daef-eu jeq zanya ni ngar jawrgar maqlar ni maqlar-aer jawr-eu mae laer aermawf-eu le. Aqdui aqjeq nga, heugar heu-aq Jarlif mae, arlawq laf Jarlif mae. Aerkhawf ni Yeqsur-euq garkawv boftaq-eu jeq-aq, Yeqsur maqngeur-a, lawq laf Yeqsur maqngeur-a. Teumirnae aqdui-aq lawr, kakhof jeq guiqlanq yawdzanr, daefzir shaer jeq guiqlanq yawdzanr, heugar pov-aq ngeur ma. Aerkhawf ni aqdui heugar pov-aq shawq nar aqjeq-aq janr ta. Aqdui-aq nae nyaef-eu gar, noeq-eu gar, hawr-eu gar, gaq-eu gar, mrshar-eu, ir-euq lar-eu, dzaq-eu dawr-eu daef-eu jeq lafkhoer aqdui-aq yabi jav-a. Maqngeur le laer ngeur nar aqdui-aq pardmq heu lafkhoer daefzir shaer jeq jav maqnga. Yeqsur Kariqsuq nae mrluf-aer aqda mrjawr, Yeqsur Kariqsuq nae daefluf-aer aqda daefjawr, Yeqsur Kariqsuq nae-euq maeqluf-aer aqda maeqjawr, Yeqsur Kariqsuq dzaqluf-aer aqda dzaq, Yeqsur Kariqsuq jawrluf-aer aqda maqjawr le laer ngeur nar, daefzir shaer jeq maqya. Jarlif heugar baqtaq-anr nae daef heugar aqdui-aq kakhof jeq guiqlanq yawdzanr maqya. Jarlif heu daef siqnya-anr nae aqdui-aq kakhof jeq guiqlanq yawdzanr maqya laer Yeqsur Kariqsuq aermawf le. Aqjeq aqjanr taq, Miqyaer nae pyaeqlef-eu lawrlaf, Maeqsirya ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kariqsuq-anr aqdui yajan-eu jeq le. Arlawq teumirnae, iqnan aqdui aqjeq yajanr nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-eu Miqyaer nae pyaeqlef-eu Yeqsur Kariqsuq, aqpoeq Miqyaer-euq armyanr lafkhoer oe-euq ghaq khanqsaer jav-eu nga laer, aqdui-aq dawqcar car-eu khawf muiq, aqdui-aq uqduq tanq-eu khawf muiq, yawf ngaef-aer taqbi ghae. Teumirnae Yeqsur Kariqsuq khoertav aqdui-aq nuijan iqdan ni jav le. Aqjeq janr mirnae jav nga, Yeqsur Kariqsuq-aq Miqyaer nae bi oe-euq ghaq, Miqyaer nae-euq lawr, aqdui lawr, Miqyaer-euq kakhof yawsanr mae laer lawrlaf, dawq biftaq-eu ghaq, aqyawf gharduq tsawrkaq geuf-eu ghaq pyeuf mirnae ma. Teumirnae aqdui-aq nuijan Yeqsur Kariqsuq khoertav ngaeq-aer mar jan iq lar nya paq-aer, ngaeq-aer mar-euq mar lar paq-aer, ngaeq-aer mar duq lar paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawjeq yawnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar yawshawr-anr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae ni hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvdav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, yawqdzaq shirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq-awr. Aqmeq.